Wa etaifu fo iuta malo afua maua le atua fa feta itele wa sapaya fatua ele le laula usasa o le faiva le soifu le wa matsaina Uatini pao le uto malo tau sala Ua etai fufo iuta malo afua maua Le atua ufafeta itele Ua sapaya fatua ele Le laulau sasa o le faiva Le soifu le ua matsaina Ua tini pao le uto Malo tau sala Awala vane ia te imato yo vae Aia tu Natsuya o elevina Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le mata isa uo o mea uma O papa tiso ai le meto tisi Ifa amanui anga Malo o le masui sui Le fa'atoto e le ngaluenga O lea ua toe nei o se anga Tau utamo o moonga I le faitaunga o le luafe Le luafe tau sama o le alofa Samoa se isisia e ia Le fu'a le sa o lo tonga Malo o le masui sui Le fa'atoto e le ngaluenga O lea ua toe nei o se anga Tau utamo o moonga I le faitaunga o le luafe Le luafe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia Le fu'a le sa o lo songa Awala vane ia te imato yo vae Aia tu inatsuya o elevina Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le mata isa uo o Ia, I ele atua e nei tu na. Dai foi le atu whaonga. Dai foi o na tau ui ia le au nanga por Kingdom TV. Ia, por le manu tai au whale. O le nao ai le tupu le nei. Ala ina tātou se stalo. Ia, o na tātou whasolo ai le tusa manita por kala. After lava lo walofa malo wanga le leita ma pai foi ona matu toia wia mai nei fiafi pa tau nuina foi le por kalame fai ale klo por Kingdom TV na plame o le lao ai le tupu ia mo moli tu lava le nganga o le faftai tai foi nei no ale lei o matu sauni ai e fa soa wa fionga al whaalongo longo fo ia lo want to know. Ala au tama au noa malau whaau unga nganga pa ia e whananga. Fuale malau whaau whai atual por kalang whafonga lau tama. Ina ia mātou talia ina ua fionga. Mātana tuai lei
tangofie mātou whaatali tonuina ai fo o mātou loto i le māwalunga o lo walofa i o mātou tangata ma ia e ala i le whaaso mai o au a fiaunga. Ia māwalunga so vi inga ia e mātou maua nianga ona so. Amene na amene. Ia i le suafa manu malo Yesu Keriso. Aleluia. Ia e ofa olofa mwhatu. Ia lavo e maua mai ele nei o unanga. Ia ale Global Kingdom TV channel ilana por kalame o le lao ai el tupu. Ia e whaatalo whaatu ia te oe le nei e fiafi. Lau whaafan Samoa mai o mauma maulunga se yo nei. Alo whaatu le lau o le tala le lei. Alo whaatu e so ma lau whaatu atua. Ia oi lato foi o maua mai le lei au unanga. Se taimi foi maua le lei au unanga. Ia ma lo ma tato foi to e por kalame pai o le nei aso ia tu sai ma le nei au nanga i lunga malu o pe o le ea ia fa tai talo fa tai fo ia fa manianga neni mai ia e fa ona au fia au nai mo ia malona malo amen. Io telton foi o le nawa mangaia le fa tiria fia la foi se fa soa la foi se tufa mai la foi se tau fai na ia lau wina ai fino ai ni fia tu la po le nei taimi ia se o pa chacha o es boa ia e ala i lao ai el tupu. O lo tātou tupu o Yesu Keriso lo suafa e ana le lao ai. O lo tātou tā pena foi ma tātou saunioni langa i eili taimi. Al awina mai ia tātou tio lea malo. Ia tātou. Amen. Le lao ai ia umona tā pena. Nau lo foi wa umona tā. Ono foi o le lao ai wa umona tā pena. Ai o ta ua fia maua se awala ja te o ai o ile tau samaanga. Amen. Ai le se si awala fa mai tala tu sa umana talia o ia fa na batu le manuia de la fa na wala le tua e fa pe na maua le abanoa lana ai lungo le lao ai. Yanga o ia ana le lao ai. Amen. Mai foi Yesu ele ia se tase sulita ma se ngale ia. Amen. O tana foi al tuspa ia se bana ngalu tato wosi fe ngainga male atua po Yesu Keriso. Ona maua le o tato wa manoa tato tia lala ai le la ai le. Hallelujah. Ai bi tua fiafi tai bi tato yes, si tato mata tu le tato tu sfaitau. Katalo fatu fo ile ta io le nei anga ale lao ai el tu. Sungal fa ngai ngai ya tai apos ya ten ya mande al swafa ya mis. Ya lo fatu fo ile sti nei al sunga ya Mike Pureta mal falitua ya Stara mal nofualo ya to no to fa fino ta mino fantasi au ya ma lor so fu lanyo ma ya e mai se foi nata nei ta to sponsors ya o lo foi au fa pe ona to tu ai to au ta ya lava ia malo. Amen. O le tatu si fai taula ia le talitono na welungo screen le lua no fa inga tupu lona au lua fai fitu ia a olona fumo te yo le fai o poiba ma tanto tu si fai taula ia fia pupu fai la pupu olna
la puli ka au e a la o wa le avanua e te fa mo a fionga pa mai lava tu spai o fa tu pulo fa tu ile tau longo mai o ando e uso tatu fa tu i news o tala a le ngatu tala a ave o tala i lungo ngalu o pea wole ea e o to ta mai malo wita a e ya male mai mai le po ya tatu fa lungo le ai na so fu pa le tu pa ina tu a tu ya ko na ta fia ye lu mai ingo le li amen ola la fai chau wita chau wa le ma na ya nga li fai tu cha chau ma tu ye le ye fia e lua fulu ma le tau sanga yo tama na wa fia fai foi o ia matu pui ma i tau sanga e se fulu ma no foi tina o neo saka fai e ia le ami o tono yo sama me mana fai e ualo tamba a wale ale ia le ma yoba o fai pe foi me le nu wa fai ale fai so ito ilunga ia o le foba ma wa fai alwenga e tele i le pā o fele fai ai i mau iut fai a foi ma fale leo i mau matua ia tau foi ma le tuma na moni ma ua manu malo ia tou mai lea ia te o le whanaunga a moni i lea tanga i se lauta le ni o a rio ma le se fulu afe o COVID ma le se fulu a COVID te sa whapeo na au mai ia te ia le whanaunga a moni lona luo tausanga ma lona to sa whaamaro son tapo a wana ia sa ia o na almo Yoba lona tua o toi o mea na fai yotama ona tauma ana amio auta tusia le titu po iselu mayuta e lua fulu male na tausaina wa fai o ia matupu o tausanga foi e se fulu male ono na fai ai o ia matupu Yerusalema na toyo yota tamta simona tama wala tutan mia o yele ayota dita ona solo a ianel aile o asal tali e fai matu e mai te fai ta win dola tonga foi pe matu ma ya lona bi mau atalo fa tu foi le uso ya tayos yo sua taefu ya nei o intimitato mata upu ya tanto pas to ya po tau na ya yel ole awa tanto wo ma mata upu ma fi no fo pa pas longo vamos tu ule ole yo chona ma ono wia ole chono tama ma wia na ia ole au tu ole meta o pule ia pole un tala ole was full fit ia fai a foio na ese lo ngoa ai tu ia ole ami o tonu lale malana na wipa ai ila fai a foio ona tu ia lo fa ese ama tu swa mi ta ia le
wa talia bis wa mawele kamio tona le tonu ba ya Yesu ke bis langa le wa mio to ai wa mio to wi tanto no tanto ina oia e fai mo tanto faola. Praise the Lord. O fai ngoina le pule o ma ta ole una tu lai mai ya masona fale ton ole tu una tu lai mai ya mo na ton the rain with a lot ya no let le the ope pelo já forma fit também olhar meu yotam ya também ele tinha até a escola ia matus portus e fai ngoa ele lema ole tu la mano foia fo inga jam mai jang se yo na maliu ele ai sona fa le ton ole mai tu ai ole ninga tupu le ayuta dona bai luaina le nuo Israelu yona baenga titele sua o le tamale o yotama ole singo usia o sua fasaria e wingala o Jehová e malos ya osi polo umalos si o ya yo ai ole wingo sua fa pule o ole si wingo li si o saria le atua fe so swani amen male tu kus ya sta na mai le pela na ma ono solela o le ba o fai e fa mu no amen sona to finga se fai taulanga po se osina na te fa mina me ole pa na wenga le no le la pole sa ani fa na una la no la to amaya le la me po tu ngala me pa na to ina la te imo ile le ala pa la to tu ia le babai o tu ngala me pa tu ia po tu amen and when I fight down langa malana fight down langa fnate tu ia le mea manongi mai foi e fa mu ai la le mea la o sia jango le mea no o ia no wino o lo la wino nana fai ba ai o le tupo le malo amen o ia fai la sta la tu fa na o le pi au o la be ona walimas fululua tau sano fo inga sia wa fa si o ia o le awalo amen la tasi le tra o walimas sano fo inga mai awala o ia no fo ia lo le o tu le o ina la
lang sa uno o wa umi foi e mai yo le anga fa kawawa e tupule o ya langa fa tau langa foi ya o wa tu malolo ai ai foi le fa sala le tua balo na lofa ai nyesa to kasi tu liu ono tu langa o mai e la ona sia na mai wa o le na mali ai na mai le pela tu puna balino na pangase polo na ma ole tu no ya asa mai ole mai na tupu yo na bai ya fai mai na maliwa ilamba le tupu ole si tupu ole tupu o yo rambo ole mai na tupu ilo na manaba amen e nei wa ilamba lo na soifua maliwa ole tala ole winga ole tala ole atua o yo le atua fa malolo ai atato fa le tonu lo wa tato le faya lo na fina ngalo amen ma wa tato le tel tonu ya teia haleluya ona tupu ona faya ona o lo le atua o yo le atua fa sala e fai ma wa inga ile tangata soifua e uia ola to ona le atua ola to tupu to fia tusa male to finga le atua ai asasi lo ma fa le tonu ma tato le usiusta ona tupu lo le fa sala le fa taunuina le fa sala le atua ya te tato pela ona ye tupu nei ole tupu usia tupu sa ole tupu yo amen ole tula i mailo na tali yo la tali yo ma tu ai ngo yuta ai ngo ta e fa awa wina ai ma fa tau wina fa awa wina ai le fa manianga le tua sala osi fe ma ai ma tani ele modalo no fo inga haleluya ya asa mabali la ufanau yo tu la fono me na yole tu la mai le tupo yo tamba o yo le tupo am yo ton tamba wo fo la ya ai si ba aya tu ya pole a fo so na tala mai ya to ya e fai ma to e fam pai ma to e fam awala usabalinga mala fo isabani ole ata ole tupu amen ole ata fo leo oi rango le chai yo le malo oi fo ta mam tina le chai yo ai chai yo ma stanga amen chai yo talesia kino ma tu haleluya ile tulanga fa chai alena wo tulai mai yo na tali yo sui tulanga ilona amen mai ole o so tama ole tupulona se funu lea ole no fua inga yuta talu na mai luaina le malo ai a fai tau mai le tainyo tavita solomona olona winga ya tama ole tupulona se funu male lua amen ole no fua inga amen pole tu aingo yuta e lo malelua so Yesu sa muli ta ya Yesu telefo ita uole no melas ful malelua haleluya ole winga ole ngoa pole sua fo ya tama por tu yo o yo tama je re ato yo
Ma laia le o Yotama. Ole o pa e ato atoa. Ole winga ai foila ole le winga le olona suafa polona ingoa. Wa mafai ai lava ia ona muri tai le winga olona ingoa. Fa mai o tono Yotama malona manuia po ona manuia. Ai se alenga ole winga olona ingoa polona suafa. E ato atoa Yoba. O Yehova o te ato atoa. Hallelujah. Tatou mata lea ili whai o mua ma le whai o kueban. Tusai ma le tātou whasoa, ili neia fiafi ili lao, ai al tu. Mai whai o pue kua. Dua furu ma le lima o tausanga i o tama, ina o whai o ia matupu. Mo whai fai o ia matupu i Yerusalema, i tausanga i ma le ono. E nga mua leo le whai mua. Aleluia. E luas fulu lima tau o le soifua o Yotama. Ai whai lo o ia matupu o Yuta. Na ia le age. Me matua leo wa ia le tupu. Wa tangata matua. Aleluia. Ai panga o le sfulu ma le ono tausanga o lana nofo inga. E lai titi la tausanga na nofo na ulai mai ai pe na nofo ia ai e Yotama le nofo inga. Na al sfulu ma le ono. Ai tango le fika iai lo na soifua na me ai o ia matupu e lua sfulu ma le lima tausanga o lo na soifua. Ka popola i marsfulu ma le ono o tausanga lo na nofo inga. Lo na winga na o le fast food tasi tausanga o le soifua o le tupu. Ai lo. E whamai o siona tina. O le ingoa fo i o lona tina. O Yerusa o le afafine o Satoka. Satoka sa fai tāranga tāmita. So mai ai ma Solomona. Amen. Alona winga o le fula Satoka fai tāranga o Satoka. Le ona i el teine lea por tamata lea o Yeruna. O le ingoa fo i o lona tina o Yeruna. Longa winga o le faletua sia. Amen. Mana ia le o le afine o le faitanga. Le ngale nga oso i o. Ai fa pe o i tango le faitanga. Toka lango le no ma. Ma le o le faitanga. Le e faitanga ia e se le tu. Ele fai fale ai nga fo i le ngale nga fa faitanga. Amen. No fo pe ia le tupu ai. Fai pe le ngale nga fa faitanga. E atonu fo i o le mafu anga lea o le tupu mai o le tama o Yotama. O le tama i tite. E le le e angiu. E lona tia o le angiu o le faitanga. Praise the Lord. Lea lang longo winga lana tu o lalo si ana tama. Tau tua nama o e le tua. Muli iala lo jama na mata le tama ile mena tupu ilona tama i totonu le manu man. Amen. Pamaila o profeta sa lato mea fatima le tupu o Yotama o le profeta o Isaia ma le profeta o Mika. Nanga so se tupua e te tauana i se profeta. E fesili i ai a wasa fina ngalo mai le tua e lima taita ina ai le malo. Amen.
A finangalo fo ile tua a maiso na finangalo ile tupu. E failo ai le au perfecta. O le perfecta le ile tupu. Hallelujah. O le perfecta la sa ngalu due fanma. Yotama. O le perfecta matua o Isaia. Ai maise perfecta la ititi o Mika. A o Mika foi. Ai tale ai Isaia mamika. A o Mika foi. Saf so ani oile perfecta o sea. Ile no fo inga le tupu o elu. Engoya. Amen. Ke tula'i mai la yatama. A ualua tausanga talu ona no foia pepe no foia ole ainga o Israel. Ai tole mafuanga lea o mika i a yotama koe perfecta i o ia peka o le tupu o Israel. Inga whanai mare perfecta o sea. Ale finangalo o le atua pa sino yana au auna wa matupu o le malo. Amen. Pa maile o le lono tupu ya yotama e tei o tamita o le tupu e matau ya Yehova mafaya masabali ya lao Yehova. E lona ono la ia yotama. Ia tupu le leia yuta. Awa ai mata ma e. Ia ma sa ilifo i tala tupu Israel. Keilo e lei se tupu Israel. Sa matau ia Yehova mafaya. Masambali ia lau Yehova. Ole au ifo tupua. Amen. Ia tupu tangata Israel tangata ole nuu ole atua mako angana e fai ma ia Yehova ile tupu ia o yuta whanongo atu wa au ma tupu o Israel o ngai lei loa Israelu Yehova le atua o Israel. Amen. E lana tātou whaitawina o lona tina e ngoa ia Yerua. Ile fai upo e lua. Mai na faia e ia. Pio tamalea. Lea mio tonu ilu mo Yehova. E tusa ma mea faia usia lona tama. A fai fo e usia lea mio tonu Yehova. A fai mai a ua le uru fale atu o ia ile malu o Yehova. Paia le ame o tonu a Yehova. E pei o lona tama. A siala velame. Nanga o sofa e usia. Tonu o le malu e le tau na o iai. E me langa na o faita langa. Ka mas tala masani. Ole nuu e no fo uma i fafo. Ole malu. Ana le faita blanga e alwe pai dengan wenga fa faita blanga ile mea paia. Tutu ya moli ole tu la mepa. Pai le falawa ole laulau. Ia tele pa muino mea manongi. Ito tonu are no fuanga le ole falefta pai por malu. Ole mea paia. O ila lefa mai ai le I unu fale o ia I le manu e pei o lona tama. Danga a e fai tau ia I le matau po e luas furu ono. I le fai upu le furu malitasia. Amen. Lu furu ono le ta ua ai ia le. Mea na tanga walu I o le tupo yu.
Ngal watu lo lea ua whaamu mea manongi. Ia ile masalo salonga po le mea ese le afi lea nga whaamu wai e usia le mea manongi. Amen. Lea nga o le afi lea whaamu wai le mea manongi le to tonu le malu. O ke whale wha. E le se si afi, o le afi ai a mai i le whata whaita le osi ai li tai wha. Amen. A o le afi le whaamu ai le whata e osi ai ngai. I le loto ai lumo o le malu malu. O le afi a mai ai opa. O na whaamu ai lea o le whata whaita langa. O la amai lea o le afi. Amen. Le mu fai ta lang pato a fa mu ai le mea le pato mea ale la wo o ye le au malosi o usia a e fai tau le mta o pelu fulono o le tangonga o ile ipu port o fata fa mu ai lipi ai le pelai. Amen. O ina na mafuai na mai se yo ai na se a pertuli se a la bela ona male le manga ta le ni tua pa. Amen. Le mafu anga le fai upule lua na faia ele tupu yo tama mi otonu lumo yova e tusa me na faia usia dona tama ai fa fitai na ia awan ne iulu fale le man ole ngala ne fai ele au fai taulang awa ina oia ile mesi na fai e lon tama. Hallelujah. Fa fitai ile atamaila na fai una fai atamailo na mafau. Amen. E matau ya yoba o e mafua o le ulufale o e malama leanga so se tupua e no foia lole na foa e iai le tusi e taua o le tusi o le tupu e whaikina e tupu lea inga tupu lea inga e whaamawina lava i tala o le tusi a tupu o lea ta ua i tutonu o tala o tupu le mea na tupu lea tupu ma lea tupu ma lea tupu ma o onga ia te o e no foia le no foa. Amen. A faina fale tonu e se mea na fale tonu awane i faia a faia iai ni mea na faia i tupu ia tango e fai mea le lei te la o le tamo i o tama sa faia le tonu e pei ona fona tama ai fale o ia le ma e pei ona faia e lon tama o le tupu na mafuai o nela o nga foi no. Amen. Hai loa leo ta uoni tau si ma moe ya huan ta ki ngai e ba ya ai finga ta wina foi to mai le transpaia le au na le ie ma fa mai fia lo na fa use nei lo te usia la mo ma la poe e la tu finga la to bala wina mai le tua. Hallelujah. Awane o tatou faia le mea lea nga faia e usia o tupu ai ua toe a apalo na lima i o le galuega e faitaulanga e lē tatau ma e faasā i se tupu ona faia le galuega faafaitaulanga. Amen. Ka mai nisi o talaga o tavita
Ai pawale le tupu. O ia o le tupu, o ia o le faitaulanga, o ia o le sane bi na o Yesu Keriso. Amen. Langa o ia o le tupu o tupu, o ia foi o le osi taulanga, o ia foi o le tanga. Ta penaina le wha o le tanga mole la mo oe moa. Amen. Pa mai leo le tala le I. Hallelujah. Le upule tolu mo le fai upe fa. Le tolu fai upe fa. Wa fai e ia le fai to au pito I lunga o le fale o Yehova. Wa fai a fo ngā wenga I tele I le pā o fele. E tui oi Yerusalema. Mai o lenga fai e le tupu o Yoatama. O le fai totoa I le pito I lunga I oi le manu manu. Amen. Ai mai se fo I le pā o le I o fele. Le a fasi a ai lea le no foanga o le pito e ta ua o fele. O fele o le no foanga e no nofo ai le au ne tini. O tangata ia ni o I lātou ia e o ai le fie masu mai awale le malu malu awale fai ngā tāulanga. Amen. O fele la e no nofo le au ne tini. E mafua la ona au mai ta fole pai o fele leta ua mai o fele. A wai lunga le manu manu. Pa solo mai le lalo le no fuanga leta ua o fele le no fuai ia le au ne tini. O le lanto ngā luenga o le ao fafie mai tu o le masu mai. A wai lata la le fai tito apo le pa le o fele a ngai I se loa. Le vai se loa, le lai o mai I le au ne tini asu atu ai le vai, ma ave I lunga o le manu manu. A wā lato ngā luenga whai. Amen. Le lai au la kule le fo a pito le manu manu. Inga whai ma a ia le au ne tini le a tau ngai le manu luenga. Ma lai ngā luenga na tā pena e le tupo I o tama ina ia whaafai ngō ai le au ne tini. Hallelujah. I le lātou ngā luenga whai lea taimi, ma lea taimi, o le aso, ma le aso. Hallelujah. E langa whai ia le tamaloa ia I le whai titoa. Ia ai mai se fo ai lunga a fai to ai le pa le ta o le pa o fele ina ia fa alata la ta mai le ui mai o le au ne tini I le vai se loa ia e asu ina tu ai le vai. Hallelujah. Pa mai le o le afo o le ngale fai upula o le si maenga na fai I fai upule fa pa mai na ia fausia ai I maunga o Utah. Fausia ai e fai tau Utah. Ele ngata na fausia ai e no fai tanga. Fai ma olo. Ia ma fale leo leo. E no fai tangata ba ai awale ina la ngale mu tangata o Utah. Na nei nga tupuna penaina masaunia awale sau ngale mu ona tangata. Amen. Bye bye le faya la na nga luenga fa tupu. Ila na nga luenga fa tai tai. Ale iso na bye bye le nga faya e ia le fai to au pito lunga o le manu malu. Ai le I uru fale o ia I le manu manu. Amen. Ai lo le leia ina o ia
ele o sana ngā wenga. Olo iai le au whaita nang. Olo iai whāle o lato lea talito, o lato lea vala wina. Ai olo whaia lana au aunga, lana langa. Na ai ol whaita. Sani ai ngā wenga au wale malu. So e whaile au wala ina ia whawhai ngofie. Ni ngā wenga whaile le ini mōle manu. E ngā tai lea to e whai a ai. Fausia longo e no nofo ai tangata. E lei fausia ai ni a ai a mea e watu e osi ai tālanga. E sā. Wala salema. Wala vale malu e osi tālanga ai. Kāpile lu. Aleluia. Le ngā tai lea. Ia fo ia olo. Ma fale leo i le bau matua. Amen. Nale winga, ta penaina mea uma awale lelei o tangata yuta. O olo ino nofo ai tangata. La leo ina, mama aya tangata e watu tutonu le no. Amen. Nale ngata foile, pa mai o vau matua. Ande yaile au ba ai ande yaile au leo au wale puinga ole malo. Ma mai leo le fai e tu sai ma le tanto fai tau. Wia tau foi ma le tupu o le whanaunga amoni. Wa ua malo ia te latou. E ele whenga ingana fai e ma o yo tama e ngoa ia usia. Na ia usia i le whana amoni. Ona, pai lea le lātou tala. E whai tāulanga atu le vaenga lea whanau amoni le tupo o usia. E ngā mai o stanga, ngā mai o si toi inga ua le tela ua tuli ua whale sea i tua pa. Umalo ma le lātou a whenga inga. Amen. Ua whai e sa amo tala foile, ia mate ai la ia kaku koe sa uroto. Tule lo le tama lea, ma fuai unga toi tau le taua, le whanau ngā amo. Ia la ua wheo lolo le mona lua. Ngo le tala, pisa wheo lolo le whai ngā taulanga sa whai ia usia. A lea la ua loa le leia le whanau ngā amoni, ma tauria foi le whanau ngā amoni mo ape tupunga mai ia i le whanau tama i ta ia lota. Amen. Lea la ua loa le leia la e o tama. Ia ua koe maloa i le awali i le nga whaile la tau tiol malona tama e ua le whaatau nui o mai sko inga. Mai lea. Ua whaita ulanga mai loa ia whanau ngoni i le tupo ia tonu le leita usa na whai ei mai ei ta ulanga. Pa mai ole e se lau ta leni a rio. Se lau ta leni a rio e a mai e la moni i a le tia ta. Ole whaita ua whai pe ate ta lai le nei vai tau. Se lau ibas fulurua afe i le tausanga pe a valiu tupe le se lau leni a rio e a mai i le tupo ia tama i le tausanga se fulurua korio e tusa maleono se lau tos fuluafe pe a whatupeina. Amen. Whao popo i ta leni a rio e a mai i le tupu o i o tama. O le vaenga lona tonu, se fulu wafe kori karite, o le saito ma le karite. Amen. A wā e tamau a inga o le tupa a
whaatupeina e tusa ma le fase lau luas fulu afe. Le tau se fulu afe kori ka rite. I tau tausanga ni e to. Tausanga e tasi. Se lau ka leni a rio. Se fulu afe kori o saito. Se fulu afe kori o ka rite. E au ele fana amoni. E ave i oi le tupu i o tama. Ngepa mei ei leo rutala. O le anungo i o tama. Maona manuia. Nele maanga fai o le ami o tono i ova. Ea. Tātou te wa ai na whamanianga. Te sapi ai na whamanianga. Tātou te tofo ai na whamanianga. Ina ua whaia ia tono i ova. Ia le ngata o le pea whatupe se lau iwa suwhi o le avio le taleni avio. Ono se lau tōsu wafe o le karite o i o kori saito. Pa se lau lua su wafe o le kori o karite. E nongo wingo o milionga pe a whatusa. E a mai ai. Kusai male awari ia. Amen. Kusai male whanau ngā amoni. Ina ua manu mai o tatau bia pe ono. Sa hosi whea ngai ngā ngas whai le lantou whea ngai ngā malona tama. E ngā tū. Amen. Sa tau ana wha wau. Ina ua tūlai mai ia i o tama. Alawa i lo wa maliu sto ina. Ba wa mai sto ina wa le pela sto ina. Kipi lo. Hallelujah. Alela o tūlai mai o tama. Nga. Ia le mele nga whai e amoni. Hallelujah. Tātou mawa ai le whai upo e ono. Tusa ma le tātou lao ai e tupu nei e fiafi. Pa mani whai upo e ono. Sa wha maano sia i o tama. A wana ia saunia o na ala i luma o Yehova lo na tu. Amen. Ele fa vai. Le sabali e tama lo. Na manaya le amat. Manaya fo lo na wina. Amen. Ka fai le amioto mo Yehova pe ai lo ni tamao usia. Ai le iu fale o ia le man. Fam mai le tua o faina ai whanau ngā amoni lai ele no fo inga yo tama i le tonu tausanga. Amen. Ai mata atula milionga le tausanga milionga lungalua milion tonu o whamanu yanga ia o lea wa maua le no fo inga yo tama. Ona wa whamalo si o ia iami o tono Yehova. Whamalo sia yo wa ia saunia o na mo yo. Whamalos iai losi ia te ia. Awa le no fo inga. Awa le te inga o le malo. Amen. Liu le titi e le tupu. Ma le fasu tasio. E fo Yesu. E a tosu ma le tolu te usanga o lona saifua e maliu. Amen. E peo se tā tupu i ona luma e peo na tala mai ai le profeta o Isaia. E le avea oia o stangata matua. Pataia yo tamba o lenga maliu wa fasu. Lo wali mo lo wali lo faola ma ola Yesu ke viso nga le torsu tolu
tausanga pe alo na soifua e maliu. Amu ia oe, amu ia fo ia. O owa malitai 5 tātou tausanga, pe ono sfulfoi, pe fit sfulfoi, pe balso. O lo wali ma lo whaola. Nā le tol sfulton. Ona tausanga lo na soifua e maliu. Amen. E maliu lai titi la ale tupu o yotama. Hallelujah. Ya ayo pao le bala au le tua no tua mai pule ale tua. Ilo tau soifua mo le tātou wora. Amen. Tātou waso whaita wina. Ya ona. A bala au mai la le atua. Pa fitai na bala au mai le atua yotama. A o whaipea ma whaosi pea o ia. Yala o Yehova. Pai pea le ami o tonu. Amu ia lea ngaua mai e lona ali. Lona mai o lo whape nao na whai. Ila nao ni o tama. O le tupu o tonu. Hallelujah. O le tupu pa mani eina. Le tupu le tama. O le tupu na tūlai mai. E au noa na pa le tonu. Aisea. Lango le tangate. E ando lumo Yehova, masabali lumo Yehova, mafaya le fina ngalo Yehova. Pa mai leo le fayu pule fitu anga le fayu po iba. Amen. O toyo mea na faya yo atama, ma ua ta ua, maona taua uma, maana mio fauta ua tusia le tusi, I tupu o Israelu Mayuta. Mana ia le wha mau o mea lelei. I tusi o tupu. Hallelujah. O le taimi e te talia ai e sukewisa e whai mali I me wha aola. O na tusia leo loafa. Tusia leo o le tusi o le tamai mamoe. Le wha amu I ai le tusia faalinga alinga e luas fulu pai upu sfulu tasi e anga I lalo na fa mai ai amu ia o e o tusia o lato ngoa le tusia leola o le tusia le tamai mamoe e leo o foi le pule o leoti fa la te lato ai fai I lato matupu fa tasi ma ke riso I te sanga e afe. Amen. Te loana man pai tau atu nisi o tupu. Wana wenga manaya ale tupu o yotama. Avea foi lea ma mori mau ma wha malosi. Amen. Ilona tali o asa sauni mai. Hallelujah. Ono lea ngā wenga manaya. Ona la ami o tonu sa fai ia Yoba. Malona tali tonunga. Malona fa'atuatuanga malana sabali I luma o Yehova. Ka mai lale, le langa tusia I tusi o tupu. E le ngata o tupu o Yuta, a tupu foi o Israel. Ka lofa I tupu o Israel. Le tiwa a mabe o na abe, fa'atafe ina. Ye ta uai o le o tribe, lost tribe. E whaatai na wai mai ni vai tau. Pōlinga o lea o toi tāo whai. Iu teia ea mea ma isa. Praise the Lord. Pa mai leo pule e lua furu ma le 5 o na tausanga. Ia lena tā ua mai whai mua. Na whai ai o ia ma tupu o Israel, o ia tupu o Yuta, o tupu o Jerusalema. Ai o ia matupu o Jerusalema. Pa mai e lua furu ma le 5 o na tausanga ina ua whai o ia matupu. O tausanga foi e se furu ma le 6. Ia na whai o ia matupu o Israel. O Jerusalema. Kei lau na ta ua na al fast food tasi tausanga o lona soifua. O na tau leo ia tama whaatasi mo na tama. Ma ua la tu tania o ia ile ai o tanita. E ai ni so tupu ele I
na tanu mia o ai le tanu fa matupu le. Amen. Eila na yele ale fa mai na tanu mia o ia ai o David. Praise the Lord. Asia de leila. Praise the Lord. De anyo na fai lo mo. Pia Yoba ya Yoatama talitonu fo ya lea mo oe moa o stoi fangu mo stoi famu fo lea ya te oe ma eleise tanto wa mio o tonu lumo Yoba ai o Yesu Keriso e ana le ami o tonu o lana tonu a faita tu te talia ai o ia whātuatua i lona suafa ma e taritonu lana ngā luenga ma he asa whai ai o na tauangi o tonu wina ai lea o i tātou. Amen. O lana ami o tonu lea tauangi o tonu wina ai i tātou. O lona toto foi e whaima e whaama maina ai a tā mio le a tātou pa mio le tonu ma tātou wanga sala. E tā pena ai o e tā pena ia a wā me malo o le la, o le tupu o tupu ia e iaila na lao ai o lo o tā pena masawi a mai mo lana. Ai o na soi ane ai lea o asa lo na tā whai matupu. Pāwhitai sa iai le suli o iota na te tau a veina ma whaina le whea ngai ngā tāwita ma le atua e ala le nofua i ngā tāwita. Ringa mai e le mawai atu tāua tā fo i le atua sesi tūlanga na te tau a veina lona fina ngalo ma lona malo pe whaasoaina lona ngalo na malo. E whai o tātou maua le taimi le nei vai tau. Maua le ama, maua le ola. Tātou whao ngā tau mo ia ma lona malo. Tātou whaasoaina lona malo ina ia. Aua nei o le tangata a ia lātou maua le ola e whao mau. Pai tātou e whaasoaina le lalolangi mo ia malo. Ia le ngā sa mo e sifo. Amen. Whaatala le malo o le atua. Waina te whaataleina, waina te whaasoina. E mau pe a maua lo wā manoa. Ina ua ofo ina atu lo soifua mo tātou wola. E whailo ma whaasona whina ngalo. Ina ia maua so tātou wā manoa i Hawaii. Amen. O le tusia o lo suafa i le tusia le ola po le tusia le tamai mamoe. Amen. Walava lea matutoi mo i tāua a. Hallelujah. Ai mana o e whai ila lo pale i le ola e whaamau. Pai leo sau ngā luenga msa ngā luenga. Lea ngā tātou te lau tutu umai lumola na whaamsinonga. Mai tātou pale, ai, amen. Ai mawaina se nganga mo ia malona malo. O leo le ori. Ai tu mau ia te ia malana whao le tanga. Tātou maua leo le pale o le ola. O wau tusi o tātou ngoa i lana tusi. Tusi le tamai mamoe. E pei ona tusi ai. Le suafu, le tupo i atama, i tupu. O le tupu, o lo tupu o Yesu Keriso, e ta tau na tusia lo suafa maloa, i le tusia le tupu. Tusia le tupu, Yesu tu ia fia amen. Au o mai e mau, au e mau tino, mau ia o tusia lo ngoa le tusi o tupu
o Yesu Keriso lona. Amen. Ia tel tonua o le tātou whasoa le nei wala i le lao ai le tupu. O ngā neiva ia tātou wha ia whai upo le tātou tus whai tau. Ia wa pupu wai fōi lau whasoa ia i le neia fiafi a wala i le au nanga ia a le Global Kingdom TV channel i lana Porkalame o le lao ai le tupu. Amen. Ia ona o tā ua, tā pena msaunia sono foa. Amen. Oi, o le winga o le tala laua i eilu no foa. Ai a tūsia lo ngoi le tusi i lungo le no foa. O atu ale o tangata la hawa uma le tusi ai lo ngoa. Leanga e tofu ai tātou ma le lau i lau ai le tupu. Tau whaoa e fo lea e luatua oe wa uma na iai lo suafa i le lau o i foa tātou tua fantasi ai lea maia i lana lao ai. Amen. Ia sa mo le tātou Porkalame la nei fiapi po le tātou au nanga na ia wala atu i le individu. Ia e pei ona iai lana Porkalame i le nei songafua ia fiafi o songafua. Ia mafia lulu ia ole lao ai le tupu. Ki mai la aule a solulu pe aulia i seola ma se malosi mai lele. Amen. Tau ia le ia maleoso mai loma ta origin. Ai ia la le ia e ia ai na po se ngana ia wala ma fa sa mo ia e fatu este amen tu atu fo ina ia afe tu wani o tato fano ai a tato maua leola babau na fio mai eso pesia mata penaina mo tato tato stalo mato fati ngano lo mafuta mai Patau wina i foile toi Porkalame po toi au nei yase tua ia e momolia tulama lo matu nganga faftai lau fau unga iau au na sa ngalu e mai le tai au se o mai le tua le toi Porkalame le nei fiaf ia mawalunga lava sovi inga ai matou maua au whaamianga whaamia i se matou CEO so ngai ele mai fatu ya Sara male no foano au na lo matou ngalue le au nanga lau fa ma nyanga fa ye so matou tuno ingo ke mafuta mai le ya fiafi ole ngor fatu tua ia au fa nyanga mas foi sponsors le tua o ia fa ia isimisi male isimisi Olof so ni mai ile nei au nanga tama. Ia mawalunga so viinga. Pamangalo ia tu mau ya oile vi oi ene bene. Ia toi fafte ya tu tanto sponsors. Halo faftai. Ia ole vi inga lava ia e fa fo ile. Ia mai ya tia nei mai le bua. Ia e fa to fa so sa moa. We are